Salam sejahtera bagi kita semua. Beberapa waktu ini kita mengalami masa-masa sulit. Kita dihempas oleh berbagai tantangan zaman, terlebih pandemi COVID-19 yang melanda dunia. Syukur kepada Tuhan, kita sebagai gereja bisa melalui masa sulit itu, meskipun harus juga berderai ketakutan dan air mata. Berbagai tantangan itu telah melatih kita untuk mempertajam diri, mengasah kreativitas, dan memperkuat mental untuk berjuang. Oleh karena itu, mari kita bangkit dan mewujudkan rasa syukur kita dalam iman yang telah terlatih melewati masa-masa sulit itu. Melalui Pesta Kotilon, HKBP Kebayoran Lama ini, mari kita mewujudkan dalam iman dan perbuatan bagi pengembangan pelayanan gereja yang semakin kreatif dan kolaboratif dengan perkembangan zaman. Menjawab tantangan itu, HKBP Kebayoran Lama akan menempuh 3 sasaran pokok. Yang pertama, pelayanan diakoni. Dampak pandemi yang melanda semua bidang mengetuk kepedulian kita untuk mengembangkan pelayanan diakonia yang kreatif. Terciptanya hubungan kerjasama yang efektif dengan lembaga pemerintahan dan lembaga lainnya dalam bidang kemanusiaan, sosial, kesehatan, dan pendidikan. Yang kedua, Kelengkapan fasilitas multimedia. menyelenggarakan program dan kegiatan di bidang multimedia meliputi Penyediaan sarana dan prasarana multimedia, pelatihan multimedia, pemberdayaan, dan peningkatan kemampuan individu, kelompok, dan masyarakat. Ketiga, mendukung pelayanan secara menyeluruh. Hidupnya rasa syukur jemaat merupakan pondasi yang sangat kuat bagi perkembangan pelayanan gereja. Bawalah yang terbaik dari hasilmu ke rumah Tuhan. Keluaran 34 ayat 26. Demikian firman Tuhan. Tetaplah berdoa dan bersyukur meski sedang dalam kesukaran, sebab kesukaran berguna untuk pengembangan karakter kita. Mari kita dukung Pesta Kotilon ini pada hari Minggu tanggal 14 November 2021 dengan tema Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 106 ayat 1. Tuhan Yesus memberkati.
Salam sejahtera bagi kita semua. Beberapa waktu ini kita mengalami masa-masa sulit. Kita dihempas oleh berbagai tantangan zaman, terlebih pandemi COVID-19 yang melanda dunia. Syukur kepada Tuhan, kita sebagai gereja bisa melalui masa sulit itu, meskipun harus juga berderai ketakutan dan air mata. Berbagai tantangan itu telah melatih kita untuk mempertajam diri, mengasah kreativitas, dan memperkuat mental untuk berjuang. Oleh karena itu, mari kita bangkit dan mewujudkan rasa syukur kita dalam iman yang telah terlatih melewati masa-masa sulit itu. Melalui Pesta Kotilon, HKBP Kebayoran Lama ini, mari kita mewujudkan dalam iman dan perbuatan bagi pengembangan pelayanan gereja yang semakin kreatif dan kolaboratif dengan perkembangan zaman. Menjawab tantangan itu, HKBP Kebayoran Lama akan menempuh 3 sasaran pokok. Yang pertama, pelayanan diakoni. Dampak pandemi yang melanda semua bidang mengetuk kepedulian kita untuk mengembangkan pelayanan diakonia yang kreatif. Terciptanya hubungan kerjasama yang efektif dengan lembaga pemerintahan dan lembaga lainnya dalam bidang kemanusiaan, sosial, kesehatan, dan pendidikan. Yang kedua, Kelengkapan fasilitas multimedia. menyelenggarakan program dan kegiatan di bidang multimedia meliputi Penyediaan sarana dan prasarana multimedia, pelatihan multimedia, pemberdayaan, dan peningkatan kemampuan individu, kelompok, dan masyarakat. Ketiga, mendukung pelayanan secara menyeluruh. Hidupnya rasa syukur jemaat merupakan pondasi yang sangat kuat bagi perkembangan pelayanan gereja. Bawalah yang terbaik dari hasilmu ke rumah Tuhan. Keluaran 34 ayat 26. Demikian firman Tuhan. Tetaplah berdoa dan bersyukur meski sedang dalam kesukaran, sebab kesukaran berguna untuk pengembangan karakter kita. Mari kita dukung Pesta Kotilon ini pada hari Minggu tanggal 14 November 2021 dengan tema Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 106 ayat 1. Tuhan Yesus memberkati.
Salam sejahtera bagi kita semua. Beberapa waktu ini kita mengalami masa-masa sulit. Kita dihempas oleh berbagai tantangan zaman, terlebih pandemi COVID-19 yang melanda dunia. Syukur kepada Tuhan, kita sebagai gereja bisa melalui masa sulit itu, meskipun harus juga berderai ketakutan dan air mata. Berbagai tantangan itu telah melatih kita untuk mempertajam diri, mengasah kreativitas, dan memperkuat mental untuk berjuang. Oleh karena itu, mari kita bangkit dan mewujudkan rasa syukur kita dalam iman yang telah terlatih melewati masa-masa sulit itu. Melalui Pesta Gotilon, HKBP Kebayoran Lama ini, mari kita mewujudkan dalam iman dan perbuatan bagi pengembangan pelayanan gereja yang semakin kreatif dan kolaboratif dengan perkembangan zaman. Menjawab tantangan itu, HKBP Kebayoran Lama akan menempuh 3 sasaran pokok. Yang pertama, pelayanan diakoni. Dampak pandemi yang melanda semua bidang mengetuk kepedulian kita untuk mengembangkan pelayanan diakonia yang kreatif. Terciptanya hubungan kerjasama yang efektif dengan lembaga pemerintahan dan lembaga lainnya dalam bidang kemanusiaan, sosial, kesehatan, dan pendidikan. Yang kedua, Kelengkapan fasilitas multimedia. Menyelenggarakan program dan kegiatan di bidang multimedia meliputi Penyediaan sarana dan prasarana multimedia, pelatihan multimedia, pemberdayaan, dan peningkatan kemampuan individu, kelompok, dan masyarakat. Ketiga, mendukung pelayanan secara menyeluruh. Hidupnya rasa syukur jemaat merupakan fondasi yang sangat kuat bagi perkembangan pelayanan gereja. Bawalah yang terbaik dari hasilmu ke rumah Tuhan. Keluaran 34 ayat 26. Demikian firman Tuhan. Tetaplah berdoa dan bersyukur meski sedang dalam kesukaran, sebab kesukaran berguna untuk pengembangan karakter kita. Mari kita dukung Pesta Gotilon ini pada hari Minggu tanggal 14 November 2021 dengan tema Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 106 ayat 1. Tuhan Yesus memberkati.
Salam sejahtera bagi kita semua. Beberapa waktu ini kita mengalami masa-masa sulit. Kita dihempas oleh berbagai tantangan zaman, terlebih pandemi COVID-19 yang melanda dunia. Syukur kepada Tuhan, kita sebagai gereja bisa melalui masa sulit itu, meskipun harus juga berderai ketakutan dan air mata. Berbagai tantangan itu telah melatih kita untuk mempertajam diri, mengasah kreativitas, dan memperkuat mental untuk berjuang. Oleh karena itu, mari kita bangkit dan mewujudkan rasa syukur kita dalam iman yang telah terlatih melewati masa-masa sulit itu. Melalui Pesta Kotilon, HKBP Kebayoran Lama ini, mari kita mewujudkan dalam iman dan perbuatan bagi pengembangan pelayanan gereja yang semakin kreatif dan kolaboratif dengan perkembangan zaman. Menjawab tantangan itu, HKBP Kebayoran Lama akan menempuh 3 sasaran pokok. Yang pertama, pelayanan diakoni. Dampak pandemi yang melanda semua bidang mengetuk kepedulian kita untuk mengembangkan pelayanan diakonia yang kreatif. Terciptanya hubungan kerjasama yang efektif dengan lembaga pemerintahan dan lembaga lainnya dalam bidang kemanusiaan, sosial, kesehatan, dan pendidikan. Yang kedua, Kelengkapan fasilitas multimedia. menyelenggarakan program dan kegiatan di bidang multimedia meliputi Penyediaan sarana dan prasarana multimedia, pelatihan multimedia, pemberdayaan, dan peningkatan kemampuan individu, kelompok, dan masyarakat. Ketiga, mendukung pelayanan secara menyeluruh. Hidupnya rasa syukur jemaat merupakan pondasi yang sangat kuat bagi perkembangan pelayanan gereja. Bawalah yang terbaik dari hasilmu ke rumah Tuhan. Keluaran 34 ayat 26. Demikian firman Tuhan. Tetaplah berdoa dan bersyukur meski sedang dalam kesukaran, sebab kesukaran berguna untuk pengembangan karakter kita. Mari kita dukung Pesta Kotilon ini pada hari Minggu tanggal 14 November 2021 dengan tema Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 106 ayat 1. Tuhan Yesus memberkati.
Salam sejahtera bagi kita semua. Beberapa waktu ini kita mengalami masa-masa sulit. Kita dihempas oleh berbagai tantangan zaman, terlebih pandemi COVID-19 yang melanda dunia. Syukur kepada Tuhan, kita sebagai gereja bisa melalui masa sulit itu, meskipun harus juga berderai ketakutan dan air mata. Berbagai tantangan itu telah melatih kita untuk mempertajam diri, mengasah kreativitas, dan memperkuat mental untuk berjuang. Oleh karena itu, mari kita bangkit dan mewujudkan rasa syukur kita dalam iman yang telah terlatih melewati masa-masa sulit itu. Melalui Pesta Gotilon, HKBP Kebayoran Lama ini, mari kita mewujudkan dalam iman dan perbuatan bagi pengembangan pelayanan gereja yang semakin kreatif dan kolaboratif dengan perkembangan zaman. Menjawab tantangan itu, HKBP Kebayoran Lama akan menempuh 3 sasaran pokok. Yang pertama, pelayanan diakoni. Dampak pandemi yang melanda semua bidang mengetuk kepedulian kita untuk mengembangkan pelayanan diakonia yang kreatif. Terciptanya hubungan kerjasama yang efektif dengan lembaga pemerintahan dan lembaga lainnya dalam bidang kemanusiaan, sosial, kesehatan, dan pendidikan. Yang kedua, Kelengkapan fasilitas multimedia. menyelenggarakan program dan kegiatan songon himbauan siap kami Situa Bajar asa tahun 25 sesuai naungadong di surat di bangkui asa boy dengan mardalan aka dongata nanaing rodo pe madohoti pesta gotilot tahun doot ibadat di bagasat tikyon. Cek di hamu amanami inanami ruas niureta HKBP Kebayoran Lama buah-buah siak kami anon dina papungu pelea kita sebelum jamita pasatota do peleata ima tuhuria do tu pusat rodo anon petugas papungu hon di inganat tabe amplop merah do amplop biru dukoni dung selesai khotbah adong do muse amplop putih ima peliata manang persembahan laho tu ucapan syukur pribadi tu pesta gotilota jala pataroto dan non tujolo pataroto tujolo parjolo ima sian habirang namyo ma parjolo non saat tuna sidung dung selesai baru menyusul mamuse na di bagian siamon nami anggo ruas nuriata nadong digijang adong do inganan persembahan ni disiapon digijang. Namangihut asa tungboy denggan reta ulauta naing manya kita hudul hobar tu naung diatur hol panitia sian banjar-banjar ngadong di sitertera guarni banjar di hudulat taganup jala hudul mahita dalam posisi 3-2-3 bangku tahun sakelompok adong tolu 3-2-3 tolu di kiri 2 di tengah-tengah tolu di kanan jaladong go tanda lakban warna hijau atau warna hitam di hudul latai di sima hita hudul asaboy atau sudena.
Shalom, horasma dihita saluhutna, damang dainang haha anggi pinaribut, ruas nihuriata HKBP Kebayoran Lama, na adong marpungu di bagas joron itu tahun, dohot dihamu amanami inanami haha anggi pinaribut, ruas nihuriata, nama dohoti parminggota di bagas sadarion marhite live streaming, di hari sadarion, di hari mingguon, patopan nihuriata do pesta gotilon, songon makalas son pasu-pasu naung pinasaat ni tuhata tuhita di bagasan ngoluta saat tro di tikion. Mardo mutusi dihamu amanami inanami ruas nihuriata nadong di bagas jorong itu haton. Ala masuk nama barisan prosesi ni amang padita resort dot inang. Barisan prosesi amang dot inang padita jojor buru pardede. Barisan prosesi amang padita nahya mangula nang purna tugas nadong di huriata, panitia pesta gotilon do rombonganna nama buan silua, aka ketua dewan maradusude barisan prosesi te atong mardo mutusi asa rimma hita jongjong. Dope hita jongjong sahatu nadong buah-buah mananggora sian nama padita manang sian paraketja dihamu amang doh tamuinang tetap dope hita jongjong dengan atta pai madong berita manang buah-buah sian amata padita manang sian molate.
di hita salu na hamuak kamang dot tamuak kenang kahanggi pinaribot hita na sahurion. Tapay hutihu maacarata nong tatiop. Sahak may tadi acara halamat tulu. Huria ni debata na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Kami saluhut parhalado panitia pesta Gotilon tahun 2020 sada HKBP Kebayoran Lama pasahaton tabi matuhamu ruas ni huria ni Tuhata nang hamu ruas ni huria na madohoti parmingguonon marhitip virtual asini roha madihamu jaladami na siat Tuhata imana mangaramoti hita saluhutna di bagai sasaderion tung tamado hita madok mauliante tu debata ala saluhut asini rohana padonganio dohok pangaramotionna di pardalana ningulutta hurianon saderion atik pe ditiki hinamasa ni sorimago kopi sapulusia ita patupa parmingguon doho pesta Gotilon ditonga ni huriaon. Beta hita manukap doho marsoba marsinggang mahita tujolo ni debatan si topahita. Ibana debatan na mga lusi hita diari hagugutatta ditiki hinamasa ni sorimago kopi sapulusia jala madongani hita di dalan na tadalani i. Say ulo maho ale Jehovah haporusan di akatiki hagogotan. Laos di parminggot ta saderion pangidohonot tama tutuhatta. Say tong dumangarap mataku tu Jehovah ay ibana do mangene tu siang jurkum. Say do pakon maau jala asiroham yau. Say tatap madangolon dohot ngoluton jala marmapuati maroham di akadosaku sudena. Nunga 56 tahun HKBP Kebayoran Lama di hari 10 Agustus 2020 sada nasalpui di parar Tuhata do pepak kubasion ni huriana sikola minggu bajar-bajar naposo bulung ama ina opung doli opung boru lansia ditonga ni huriana nang pe nuaing pe tapatarida humma parsobauta panidangiota doho lasmirohatta ala pasu-pasu ni jahuba naung tajalo marhite-hite hamoraon budaya habata hotta nani lehon ni debata tu hita atong amang parmusik nami alu-aluhon ma tujolo ni debata ama na manopalangi doho tanoon doho nasa isina ima Tuhata debata Jahuba debata ama na hutadahami di bagasan guarniana na Tuhata Jesus Kristus. Nunga di alu-aluho ko amang tuamat tarebata nuaing alu-aluhom matutuhatta Jesus Kristus anak ni debata na sasadai na parmudu-mudu hita huriana paluahok kita siya dosa doh hamatayan marhite-hite mudarna nabadiai. Pinusi matuhani laos alu-aluhon ma tutod di perbadia naruar sian amai doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus na pajongjong huriana nabadiai.
ope padenami. Namar mula do nasa na adong. Jala debatado na manok pa akay sa luhut na. Nuaing. Bay damang majolo godang mula-mula. Laos pado mo madoho godang sobba-sobbay. Asa jumulo. Marsobba hami tutuhan debata Jehovah nasa saday. Na tumupalangit doho tano doho nasa isina. Doho tu anak na tuhata Jesus Kristus. Naung mati humokopita jala mula mangulu. Doho tutod di parbadia. Na mga lehon kasesan ni dosa. Las ni roha doho ngulu na baru na sora suday. Di pesta gotilon HKBP kebayoran lamon. Baik damang ma godang mula-mulai. Manor terhita dengan tabi. Maulate mamang padenami. Nunga husob bahami be Tuhan debata Jehovah. Marhite urdo ni tangan. Si majujung doho roha. Nuaing pepadenami. Naing lihat tonon nami mabarita ni Tuhan Yesus Kristus. Si palua si leon pasu-pasui. Songop panidangyon nami tu portibion. Alani. Bay damang magodang liat-liati. Asa lihat kami makalason. Jala makamulateho pasu-pasu ni debata. Naung sahat tu kami be. Asa lihat kami mamaritahon. Berita nauli. Jala patupahon ulaon asnirohai. Ang giat. Hot hahorasan. Hot las niroha. Hot hadameon. Hot hasonangan. Tuhuria doho bangsona. Baik damang ma godang liat-liati. Maulate mamang padenami. Pinuji matuhani na mga lehon pasu-pasuna. Marhite-hite Kristus si leon pasu-pasui. Di iba na matutuhasa ngapon. Hamuliaon. Dohot. Puji-pujian rodi saliling-liling na. Ala asi ni rohana. Sa itotong tiyo ulaon ni huria. Jala tiur ngulu ni ruas ni huria. Takas parrohaon jala torang pikiran. Pita haporseon jala pulin holong ni roha. Atong amang padenami. Tau tuba parmianan ni ay natiyo. Sian parapat panatapan. Baydamang masih tiyo-tiyoi. Laos pasadahamu madohot hasahantan. Baydamang ma. Tahorason, horas. Tuhita sa luhut naliat nalulu huria ni tuhatta. Nung atapatarida hobe las nirohatta di pesta gotilonon. Jala patuduhonot tama parsobaot tatu Tuhan Yesus Kristus sileon pasu-pasu tungulutta. Ibana do raja na mamasu-masu
Bunini akan taula jala laos ibanado sileon hanguluad di hita atong tapujima tuhata marhite-hite ede sobbama Jehovah totong dope hita jongjong tapuji tuhata. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok di Jehovah do tanoon rodi isina, portibion dohot pangisina. Isi do na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isi do na humjongjong sogut di hajongjongan ni habadion nai. Halak partangan alidang dohot layas roha. Ima halak na maruli pasu-pasu sian Jehovah, dohot hati goran sian debatani hatua otai. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sudi dengan bahasa na maragam-ragami, alani pasu-pasumdo umbahen na marparbue, sudi na niula ni tangan nami, jala di parmudu hodo hami na tinopam, asa unang rapar, sian tangan mudo sudi hujalo hami, nasa nadinggan tu daging nami, dohot tu tondi nami, jala asini rohamdo na mangaramoti hami, mauliate maroha nami diho, pasu-pasu mahami sadarion, makalason dohot patupahon pesta gotilon, ope sayjalo mahamoleteon ni roha nami, akup ni selehon matodim tuhami, namamuha dohot patiurhon mata ni rohanami, asalam huidahami sude na dinggan, sude na uli, na pinatinongon mi tuhami, asalam ringgas rohanami, mamuci dohot pasangapon ho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
mangihon hamuma patik ni debata, sian patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi merakup au bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ayu ona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulah hamuna sa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe, na mangibati hutam. Ay dinaonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papituhoni. Dibahenido umbain na di pasu-pasu, debata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapammu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasututu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawah, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata, taringo tupatik na sapului, oddo, ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo na sohatu dosan, jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niaka na sogoro hadiau, alaya sidorohaku, diaka na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita sian debata, laho mangulahon na hobar tu patikna. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
lidok akan tua-tua, rupa dodang boy mubah, alai pangalaho boy do tarpaubah. Habang isak-isak, si ruba-ruba dohot abbaroba, sayunang jolohita hona isak, asa pinauba roha. Rikot do na manadda diri, hututu napuraku, huisap tibahokku, hutilik do rupaku, huboto pangalahokku. Alani di bagasan uduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosatta. Ale di bata amanami nabadia, jalanagok asini roha, manang napigahali hami ro tuadopanmu, huparhatopot hami do, sudia kadosa nami nagodangi, tung masay jojot do hami manirpang siandalanmu, dang mangulahon lomoni roham, unang mapabali hami sianadopanmu, ale Jehovah, alani dosa dohot hajahaton nami, alai marpamuati maroham dihami, nuaing rohami tujolom, mangido asini roham, saise sama sude dosa nami, jala unang paingot-ingot sude dosa nami nagudangi. Asi maroham liau, ale debata, hombar tudenggan di basang, sai sesa maaka pangalau siku, hombar tugodang ni asi di roham. Huriani Tuhan Yesus Kristus, tabigima hata baga-baga, taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, nungapola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obum manorop akka dosam, say mulak maho tuau, ay ahu do si paluaho, hasangapon madidebata na digijang. Tabigima hata ni debata, turpu epistel di bagasan minggu tahun, imana tersurat sian Daniel 12, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia, tajahama marsika sorin. Dungi ditiki ujui, hehema Mikael iduk nabalgai, na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagogotan, na sodung dumatangi, olak nidung adong bangso, sahat rodi tiki panipuli, alaya pala ditiki na sasadaima, malua bangsom, luhud akan najupang tersurat di bagasan pustaha hanguluan. Jala torop sian halak namodong di bagasan orbuk nitanoi, tarsul sogot, nadeba tuhanguluan saliling lelekna. Nadeba tuhawan waragam-ragam.
gabedia sia salelelena. Jala halak akan napatas marroha, marsinodang sugot songon sodang ni langit. Jala nasida akan namanugu-nugu torop halak tuhati goran, marsinodang sugot songon bitang rodi saliling-lilingna. Iya ho, ale Daniel, tabunihon maakahatai, jala sahapi pustahai, pai majupang tiki panipuli, jadi torop halak manwikit hatai, gabe tambah situtu parbinotoanna. Dungi marnida maahu Daniel, gabe ida mah, jongjong disi dua halak na asing, nasada di baribaon, ni batangaiki, nasada nari di baribanai. Dui Roma hatani nasada mandok tu bawah, na pamayan hori, na jonjong di atas aek di batang aeki, sadia lelehon asa jupang ujung di aka halunganganon. Dungi hubege mas suara ni bawah, na marpahean hori, na jongjong di atas aek ni batangaiki, laos di patol-tol matangan na siamun dohot habirang, dopak banua gijang. Asa marmangmang ibana tu ibana na mangulu sa liling-liling na. Ikonjolo salpu sada tiki, dua tiki, doho satonga tiki, nang binuhul hiyan. Jaladung pesohot parserahan ni pasi-pasi, sian bangso na badiai, ipe asa marujung saluhut nai. Jadi hubege donian hatai, alai dang dapot rohaku, gabeni kuma, alai tuaku, aha do apala ujung di saluhut nai. Alai nina iba nama, lahomaho ale Daniel, aikon buni jala tarsahap akahatai, sahat rodi tiki panipuli, ido sahatna, martua mana tumangihon hata ni dewata, jala no piopsa. Tidakon maha porsiatai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian santod di perbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabege matiting namasa di huriata. Shalom. Horas ma dihita sudi. Terlumui ma diamu apa nami padita nami. Damang dainang. Song ini aka naposo bulung.
nama dohoti parminggota di bagasa sadarion suaksoni nama minggu melalui live streaming. Tapai uhutna tikting nama sa dihuriata di bagasan nasa minggon. Minggu 24 dung Trinitatis tanggal 14 November 2020 sada. Do tema dungo mahamu unang lilu. Titing na parjolo pesta gotilon. Sadarion hari Minggu tanggal 14 November 2020 sada. Patupan ni huriata do pesta gotilon. Jala parmingguon pukul 7.30 wib do pukul 7.15 di pasada gabi pukul sia wib. Ruas peserta naboi parsidohot di acara parmingguan pesta gotilan ini gudangna 220 halak. Ima pengurus manang perwakilan Ganup Banjar gudangna sia halak. Parhaladon aktif utusan kategorial Ganup seksi sesuai keputusan rapat panitia. Di acara pesta gotilanon patu-patu do padurungan tujolo di langgatan bain haperluan tu pakobasian ni huriata. Napa duahon sinode distrik. Di hari Rabu dot hari Kamis 10 November 2020 sada di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do sinode distrik magdinganan di Sopo Marpikir. Ia utusan siak huriata nama dohoti sinode distrik ima naparjolo amang Pendeta Jeffrey Siti Daud MTH Pendeta Resort di huriata napa duaun situa tiur M Borusitopul SEAK Ketua Paraton ni huriata napa tuluhon amang Desmond Parhusip na perwakilan unsur sian ruas tabuan mari tangyakta asa dinggar madalan sinode distrik nanik patupon ni huriata napa tuluhon minggu ujung tahun paruriaun dot parningotan niaka dongatta nau jubolo modi. Di hari Minggu tanggal 21 November 2020 sada ima minggu ujung tahun parhuriaun jalagabe minggu parningotan dia kadongatta nang jubolo moding. Patupau do acara khusus di hari i jala jahonot do goarni akar ruas di huriata naung jubolo monding di bagasan nasaton parhuriaun mamukama siang tanggal 23 November 2020 satu hari Minggu tanggal 21 November 2020 sada. Na papaton pangrupion. Hobar tu surat nataja losian opui eporus HKBP. Taringot tu kebutuhan fasilitas program LPP manang latihan persiapan pelayanan ima sada unit alat musik piano manang organ seharga Rp450.000 nunga dipersepakati jala disetujui di sermon parhalado na dari Rabu tanggal 10 November 2020 sada. Na palimahon libur pertanyaan bajar do sermon kategorial. Marhite tiktingon pinabotohon tusude anggota kor na adong di huriat tahun. Memuka hari Senin tanggal 22 November 2020 sada 1 bulan Januari. Do sude sermon kategorial learning calon situa pertanyaan bajar dot parguru malua kecuali sermon palado ni huriata do sermon ni guru-guru sekolah minggu ala persiapan tu Natal do tahun baru 2022. Naponopon mulai hari Minggu tanggal 21 November 2020 sada patupado permingguan sona somal ima naparjolo permingguan pukul 7.30 wib marhata batak mana kebaktian umum napa duahon kebaktian pukul 10.30 wib berbahasa Indonesia mana kebaktian umum napa tuduhon kebaktian pukul 15.30 berbahasa Indonesia. Papungu pilihan doh kita muse diganu permingguan ima napinatuba songon nasomal 2 hali sada A do sada B adorak so jamita dohot 2A do 2B dung sidung jamita. Napa pituhon hamalauteon
Parlahado ni huriata pasaton mauliate, turuas NN siala sumbangan nasida, ima berupa pengecatan ruang PKN, ruang bekas kamar ni Satpamta Pak Tri Teguh, dot tembok samping ni kantin Pelangi. Songoni ma tikting na hujau kami sejulon. Naso hujau kami sejulon, boy mataja di stensil nadong dihita, nang dadong di live streaming dihita. Tuhatama mandongani, horas ma dihita. Martang yang mahita. Disodohami ali Tuhan Dewata Jehovah manami. Nama rasi rohana sumurung. Di kebaktian na hupatu pahami pesta gotilon. Nani dohotan ni utusan niya kabajar kategorial Parhalado lau mamistahon denggab basam dohot asini roham jala madok mauliate hami tuho ali Tuhan ay pardenggab basa doho jala rodi saliling niling nado asini roham ido jahan ni ibadah pesta gotilonon upatu pahami di bagasan sadarion. Tungali Tuhan Dewata manami napasahaton siya nakading gabasamido hami. Tujulum gabi pilihan nami jala uap nahucus di julum. Namangido mangelek do hami tuhali Tuhan Dewata manami paso-paso ma sude ruas ni huriam di Kebayoran Lamaon. Siya danak na met-met saat rodi na matua. Asa hotok tongali Tuhan nama masuk-masuk. Di jauhodo huriam gabe panidangi pakobasi dohot marparsauran di bagas adami dohot lasni roha. Seleo marihami tu akatikin na yung roh, sada ni roha di tonga-tonga ni huriaon. Lao makobasi sude akapakobasi yon. Paso-paso masude aka parsidohot di kegiatan di tengah-tengah ni huriaon kaseksi-seksi dewan Sony petugas multimedia song leader organis satpam koster lampatuluhot wa katik kinanengro tanggung jawab nagok di jolom. Lau mangula akau laon na pinasahatmu di bagasan uduk dohot serep ni roha. Uhut patupahon ulon na son natuho dada songon natu jolma. Samar hiti-hiti ya le Tuhan gabe hasangapon hamuliaon di guarmu. Ale Tuhan Dewata manami nunga mareak 2 tahun ne pandemi COVID-19 di sadok portibion. Mangido mangelek mahami tuho ale Tuhan say marasi ni rohamaho leuma disude pangisi ni portibion tanggung jawab nagok majamoton hahipason di dirina sadiri dia kana humaliaksa di bangsona
nang disadok portibion. Marhite-hite pakidalan sulido halak. Makalmohon hipas pamatang roha pikiran nang nguluna. Ali Tuhan dewata manami buat kami tujulom aka namar sahid di tengah-tengah ni huriam inang nyonya na 70 Kartini boru tabunan amang situa jahia bawa di silalahi Purislin tabunan inang nyonya sabam serait Dr. Sodang boru sidamutar nyonya hutahayan Helmina boru siagian pahala hasudungan Pajaitan amang UMY na 70 inang nyonya butar-butar boru saragi na 7 amang situa Edward M Tabunan inang nyonya MH Tabunan N boru simajutak amang Dr. Andus Iwan BM Tapubolon amang Tony Nahal Hutapea amang Padita Daulat Pardumuan Pajaitan abang Ridwan Irwanto Situngorang inang nyonya butar-butar Saur Mas Delina Buru Sirait dot sorop dopeak kana marsait naso boto hami naso terdaftar di Siktingon ali Tuhan debata jahu amanami sai marasini roha maho sai topot manasida ali Tuhan Yesus Kristus padauni bulun na sumurung odo hamalumon tangan mudo tangan nalabok apehot tangan muna badie itu pamatang nasida salhutna asa bolong nasa simoni sahit siap pamatangna jala berfungsi sude organ tubuh nasida asini roham dohahi pasonali Tuhan say leom may dinasida lumobi diaka naung matua naung liling marsahit saya si roham dinasida li Tuhan saya toktong marhaposan jala marpakirimu diho unang madeli nasida mangulu ali Tuhan alai asa toktong dungo pasahat ton ngulu na tuho jala marhiti-hiti ali Tuhan debata manami toktong di bagasan gonggong mammu nasida langsung unima kana pinature-ture ni keluarga di Jabu unang marna bosan lungobi na pinature-ture ni akay anakkon asa sian las ni roh nasida lau patupahon akan narikot dinatorasna dinatua-tuana lau pasangapon nasida le Tuhan diboto akan oposo berbakti tunatorasna marhite-hite tanggung jawab naguk dohot hauduhon di julung ali Tuhan debata manami songonido dohot sinode distrik nanaing di Patupa di tanggal 10 November di Sopo marpikir nyuluhon ni pareses Padita Bernat Manik borhat dosian hurianamion ang Padita Jeffrey City Down inang situatiur buru hitopul dot amang Desmond Parhusip saya ho matoktong ali Tuhan namang gonggom sinode distriki asalam padi pocon akapakubasyon di tengah-tengah ni huriam na pinututyon na sida gabe hasangapon hamulyaon di guarm na badiyay asimaroham ali Tuhan debata manami disude nanaing boluson nami tujulu tuho mau pasat tami di namarniut tami di hari Minggu nanaing ro dia karuas ni huriam
Akkasi solhot nami naung jumulo modding manang na alani sahitahame asimarohama le Tuhan debatama nami tok suatu tuhami pakirimon sai masih paidado kana porsei sugut dilabung dung monang saluhutna lasongoni mali Tuhan debatama nami akaruas ni huriam na marulang tahun di bagasan mingguon dot na marulang tahun pernikahan sai pasu-pasu na sida salhutna gonggomi di bagasan asi dot tongiroham madok mauliat itu ho jala naing diauhon na sida pabuah sileom mudot asiniroham do hatatabani umur na sida nang di hatatabani umur lam tabba hahohot ni hapor seaun pakirimon dohot holong ni roha di nasida salutna ali Tuhan debatama nami sayho matoktong nama dongani nama ngaleon gogo tuak kadongan nami na pinaburu-buru ala ni hatam dohot hapor seaunna na dikucilhon siat tonga-tonga ni keluarga ala maka porseiho asi maroha mali Tuhan debatama nami unang paluas na sida maddeli alaya sa marsiohot di bagasa kaporsiaon na sitongi urupi na sida salhut na marhiti-hiti asi dohot tongi roham jala pataw na sida makatidak kong warmo marsihohot di bagasan haporsiaon na sitong lasong nina maritahob barita na uli diluat niya kana sa tumadaho say parsahalay na sida marhiti tod di parbadia urupi na sida di bagasan akkakendala na niyadopan na sida sabuy na sida tolhas para raton barita na uli barita hanguluan dot haluauni gabi torop palak na manghutok ko so ni mali Tuhan debatama nami uwak kami tujulom ng bangsa dohot negara nami na manguluhon negaraon amang Presiden Joko Widodo sa bisok kapistaran biar maradopok ko sahala serep ni roha dohot parsitutuon law manguluhon negaraon leon kerjasama na uli di nasida le Tuhan dot wakil presiden menteri koordinator menteri dohot wakil menteri akalembaga non departemen songoni dohot Kapolri jajaranna Panglima TNI dohot jajaranna legislatif yudikatif sudi makai biari ho le Tuhan makowasi dohot mangulahot tanggung jawabna asademak jala marhasonangan negara nami lasong ni pauom wakka namak ngulahon namamikiri mengubah dasar ni negara nami pauwa manasida salutna ilafa intoleran radikal teroris kakabina di Papua dohot OPM sasaluhut nali Tuhan marhasa daun majamotok karameon dohot hademahon di tengah-tengah ni negaraon songoni masyarakat Indonesia lam sadar di tanggung jawab kebersamaan lau paringgat dohot pamajuhon negaraon marhiti-hiti asi dohot tongiroham Nauliati madihu oleh Tuhan songoni ma dohot padita nami di song padita Jeffrey Siti Daun inang padita Jojar Buru Pardidi sudi parhaladu toktong manasida parohai parbisuhi manguluhon huriaon di bagasan lomo ni roham marserep ni roha mangului pajowom di tengah-tengah ni huriam dohot mangulahon sudi aturan ni huria nga tau hasangapon puji-pujian di guarmu hade mahon dot hasonangan di tengah-tengah ni hurion
Terpuji maguarmu nabadi ali Tuhan dewata manami. Luho mahami sahat rodina marujungan non pesta gotilonon. Holan puji-pujian hasangapun hamuliaon di guarmu nabadiai. Hoale dewata ama anak dot todi parbadia rodi saling lilingna. Amin.
Shalom, selamat hari Minggu. Yang kami hormati Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Abang Pendeta Jeffrey Sitendaun MTH. Yang kami hormati Pendeta Fungsionaris HKBP Kebayoran Lama, Inang Pendeta Jojor Burparede MTH. Yang kami sayangi Amang Pendeta yang pensiun, Amang dan Inang Parhaladu HKBP Kebayoran Lama, dan seluruh jemaat yang hadir di gereja ini dan yang mengikuti live streaming di rumah masing-masing. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas berkat, kasih karunia dan perlindungannya kepada kita, sehingga hari ini kita bisa bersama-sama bersukacita merayakan Pesta Gotilon tahun 2021. Kami panitia mengucapkan terima kasih atas seluruh donasi, silua dan perhatian yang diberikan oleh Amang dan Inang Jemaat HKBP Kebayoran Lama. Marilah kita lanjutkan kerjasama yang baik ini di tahun 2022 dengan tema yang ditetapkan oleh HKBP Pusat, yaitu Tahun Kesehatian. Marilah kita semua sehati di tengah keluarga, sehati di tengah huria, terutama dalam memuji dan memuliakan nama Tuhan. Marilah kita bersukacita dan mensyukuri berkat Tuhan dengan memberikan yang terbaik sebagai ungkapan syukur atas berkat kemurahan Tuhan kepada kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita. Horas. Shalom, horas marita saluhuna. Na pinarsangapan Amang Pendeta Resort dot Inang Pendeta Fungsional. Na pinarsangapan hamu saluhuna parhalado nami. Na pinarsangapan hamu saluhuna Amang Inang Haanggi Rodi Sude Nadong di gereja tadi bagasan sadarion perjulu mai tamandok mauliate tutu hatta pardengkan basai dia siala holan asidot holon rana sabingdo bandata banhita marpungu di bagasan sadarion imana aing marpesta gotilok kita sesuai tu acara nomor 10 tulu au mewakili ruas mardok kata di bagasan kesempatan non na parjulo sidohonot tuhita apalalu mubi ma tu panitia mauliate ma di halu jauh muna panitia nami sayang giap ma di pasu-pasu Tuhan debata sudi parulau muna dohot pelayanan muna gabetara baik kita marpesta gotilon di bagasan sadarion. Na paduahon himbawan tuhita sude ruas rap manupahi mahita tabai manasa gugutta sude ruas banjar-banjar pos roha ngata paradi noni songop patuduhon hamaloton rohata tedebata di pasu-pasuna di tahun 2020 sadaun. Jadi sayang giap maju pangso nada una tua-tua balitak pagawe ma tumadak ko sitaduan arita ma horas jalagabe alanung ngolo hita masih paululuan. Selamat marpesta godilo mari hita saluna dan tetap semangat. Horas. Tapuji Tuhata, marede mahita sian bukede nomor 826 ayat sada laos tapasahat ma pelean sada a doho sada b ala holan sa ayat doon dung taedehon sayat anon dungi musik ma dungi taedehon muse songoni ma seterusna.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran muna. Holat di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Dihita saluhut na hamu akka amanami inanami hanggi pinaribot. Saluhut ruas ni huriatta. Ima na di HKBP Kebayoran Lamaon. Narap marsaur hita. Dohot Tuhani di minggu sadarion di parmingguonon. Songoni dohot ruas ni huriatta na maddohoti di via virtual live streaming. Hatani tu hatta di parminggota sekaligus pesta gotilon. Di minggu sadarion ima natar surat di Markus biddu 10 tolu mamuka maisian ayat sada sahatu ayat welu. Tapai huti hukma songonon mahatan itu hata tersurat di sini. Laho tumadikon bagas joroi ninna sahala sisian nama maddo ibana. Bereng ma guru nami. Ulini akka batuon doho tongam ni akka jabuon. Alay ninna Jesus mamaddo ibana. Di dahodu jabu akka nabulunun. Dan pasobuon nanggo dua batu martiddi-tiddi naso gargaronna. Dungi ujuhudul ibana di dolo jetun todok ko joroi puli ma disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes doho si Andreas ibana. Pabuha matuhami adigam masai. Jala dia mata dana pabuha nasonggo masaluhu nai jala di hatahu Jesus matu nasida songonon jaga mahamu sotung dililuhon halak kamu ailaddo narosogo manulu guarhu akkana maddok audui gabetoro malilu bahenon nasida asam wolo dibigi hamu berita ni akka hamusuon rodi gaor ni namar musu una kamu tersonggot dan terbain somasa akai alai dangi dope ujungna aina hihidu sugu bangso maraloho bangso harajaun maralohon harajaun masa manang laho na marluat-luat masa manang halion parmulan ni pabibion na doi olak nima sahat na hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Jesus Kristus. Tarpadumuhi tado nahobar tutur pohon ima tu ulon pesta gotilon di bagasan huriata minggu sadarion ditaringo tido ia turpuk tahun ima majamottom majagahon asa unang terlalap unang terlena jolma di haulion di portivion imana parjulu napaduahon asa torang maroha doho pikiran ni akka jolma terlumubi hitala Kristen
ima maradupon akapuda haliluon. Ajaran na menyesatkan. Baru na patuluhon dipaingot, dijagahon, dijamot todo tuhita. Nalausal puro saluhupna. Dangadong namanotong. Dangadong namanahad di Portibion. Dang pesoni di paingot tutuhita. Buy madohonotta. Di palua. Tuhani dohita. Sian saluhut nai. Dang gabe. Terjorat kita. Terbuah-buah kita. Roha pikirat bakal liluha porsiota. Tuhaulion ni Portibion. Songonido tongtu aka ajaran-ajaran poda na mga liluhon. Jala totong do taparhatobot. Nalosal po do Portibion. Ala ikot tamado hamulate honotta. Sudi panorangion. Sudi hata. Natahanguluhon. Jala taboto deh. Dinatulu bagian ni songon na sinuaraho di terpuhon. Alay ala ni pandonganion. Habisuhon na siya Tuhani na mangula di hita. Buhi. Dang tarela kita tusi saluhutna. Alay totok kita marhaposa tu Tuhani. Tamama tu di bagasan sadarion. Tadok mauliate tu di bata. Di saluhut dengan di basana. Marpesta gotilok kita. Asa pesta gotilo makamulate tu Tuhani pasu-pasuna di bagasan manipat nasa tahun bulun tau perhuriaun ala tu minggu naro sah mahita ima di ujung tau perhuriaun sekaligus doh perningotan yang kena monting hama kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Dakola kita nauboto marpesta panen. Pesta gotilon. Dakola kalak Kristen. Dakola kita ruas ni HKBP. Pitor ingo roha. Sada aliran kepercayaan parmalipe. Marpesta panen do. Imana indugaranna pesta si pahalima. Sada na hobbartusi nagabi perbedaanna. Ay inganan pelaksanaan ritus keagamaan nasida di huta tinggi di Lagubuti do. Sia sadok Portibion molo pesta si pahalima. Sia sadok Portibion marpungu madisi. 5 tahun mah pinabereng-bereng ulau si pahalima ditikki di HKBP Hutahaya di Lagubuti kami. Alaganup tahun di Patupa ulau pesta panen si pahalima. Jala di tahun pertama sebelum ulau ni marpungu masaluhut na akka mulai dihitak ke guru huriana 100 salak. Orang amang ne pos-posi diudang mahamitusi sabil mangan. Alasa minggu naik nama ulaun. Yasni inganani huta tinggi bukan main do. Nah, marpungu hira songotang yang borhat hudul 100 salak. Jala ikut bersila do hata perhudul. Dangadong perhudul na rahang-rahang sa tabi disi. Luar biasa.
Dan adong nayak pakna. Apalagi meludung berhadapan doh rajanai pospos. Sada na paling unik hamuak kamang dot tamak kainang. Saliling sumakatai rajanai pospos. Dak kata hata ni dabuhot jarom ikom makuling. Apalagi napadua hod ditikila homangan. Merberis do parhuwasi. Na paling unik tong mulo ni dabuhot jarom makuling dakata hatay. Hohom na. Ay songoni mahohom ni rajay. Doh sudi akka mulai dok rupanya siap pagaran merupani ke guru huria. Nama bagi danop pengen langsung dibagasap piringon langsung berdalan. Tong suadong nama katai nama hubesi pedang adong. Hohom masongoni sudi ipi aku dijulu na piringon hohom. Tung somak katai sakababa. Gabi au do narisi. Ay so hiyahu adu pisongono ni naraku. Ay na pinabereng-bereng di ulaw ni hitala batak Kristen. Ribu na sumolo dong mabagidahan. Doho laho martangiyang. Martangiyang mahitanin na. Manang tangiyang lahomangan. Manang tangiyang sipulmangan. Pakpuk-pakin de jal-jali du jagalon. Tak peduli. Molo di permalim ima hata naung no kebat tokka. Jalatar halakod dumaniup ima dahobar ritus ima kiagama pesta panen si pahalima. Ay doho sinak keluar negeri petaku untuk meliput. Alai molorotu siak kena ribut halak nalah meliput kolam manotot molo ribut itu ripalau deh akan subui mangorom pamanganna sip apalagi molo semar hata-hata ala halaki ditekankan do ima hahomion pelaksanaan ni ritus keagamaan na betul-betul khusuk. Na betul-betul marsitutu. Setiap itu pergodang. Suku-suku jala on ke penelitian. Jala Indonesia tahun. Diisi do dapot. Pamalu godang. Doho panortoron. Na asli di halak Batak. Di Permalim. Ay subui mermeam-meam. Betul-betul do di bagasan khusuk nasida. Molopola di pesta panen si pahalima. Jala di pangaleon ni rohana sida, di tiki, di gogo, di sibahenon, tidak pertimbangan. Di pasahat, di lehon, di patupa. Ay si patahir duiba. Ay mulululau si pahalimay. Ilagubuti di huta tinggi. Ay huta-huta dui. Dalam tuhe patah. Dabong perempat tu habirang. Ay jiru na ngalira kepercayaan. Ay mobil BMW aka permalimi rupani ay siya Jakarta siya dia sanawalu marpumay si sudi dan luar biasa apa yang mereka perbuat untuk mengucap syukur kepada yang mereka percayai. Jala dan terpikat talakot tuhaulion di portion.
dan terpikat. Di perhatu tu nasida do nalau salpu do sude. Nang pesongoni jelme ni perbinotoanna. Apalagi akan tinggal di hutai. Jala dang gampak kalakon ima laho majalo poda haliluhon. Poda na mga liluhon. Sanga do marpikir au moloroaw di ari holang merdalani tu bagas ni halakon ala di sekitar ni ima inganan kator pusat na ido rupani. Ay naga sanga do kategorion na dianggap palako do nang naga diau puda halilu di narahku. Buasa. Ay moloroaw tu bagas na sida holang masuk hora samang. Ay hormat na bukan main hora samang padita nami. Masuk ke mampadita nami hudul mahita di lagi tiar asa tiar mapanggabi tiar maparhorasan ati mang padita nami ima tutu amang ima tutu nak kudul alidu kudul pitorido ma amang padita nami unang pulaluja mo sotung itu gihok kamu hami tu Kristen sada alasan na jut ay buama benon muamang padita nami madugi ho kami tu gabe ruas mula gabe Kristen. Ruas muna ima jolo paturihamu. Ala dia ay sakul nami di hauma doho di polla ala marbaret deng tu polla ni akka ruas munai. So menak dang mia sakul nami di si mulu tinggal kami. Itori takwa akka ruas mi na abagu yamang. Ala dia sada ajar na takas di nasida nasobui jala dosa yang paling besar tokka manakko itu rupanya tokka dan bui jala sialanido da terbalik inaroha molo pinahut-ihut merhite na masa tu partikian nuangon HP nasida do na boira na ta kategorihon ima nagabi parpoda haliluon molosong kami sadiru ido kata-kata habi doh amang raja nepos-posi perbandingan do namangin angda. Ay sarupa do hita mong padita namin na raja nay. Dia maparsarupa na. Bahamu di bata ama anak do di perbadia. Bahami ido. Nabirong na merah doh na potar. Nabirong benua turu. Na merah dihajak kajang. Na potar benua gijang. Sarupa do. Ba ido pamolo mate ruas surupa ni. Ba ihajak kazang mo na meron pay terjadi penghakiman tu nabirong do manang natu dabotar daksarupa yamang toy nasing matahatay baningon ala dia pidaka sampai dangadong untuk pertemuan alai di dalani nasida do dia kapardalanan di ngulu sigano pari jala sada podai nang songon itu hita nah hobar di turpuk tahun ima asa hati-hati waspada jamut jaga nah hobar tu haulion ni portibion dang nagabi semata-mata holan alani akka ajaran-ajaran poda dogma yang teoritis sian akka pabakenan pangulaupe boido nagabi mangaliluhon diaka natapatu pape diaka nataida pe nahobar di haulion ni portibion boido igabi mabay kita terlena bahkan lupa isedo na majadihon haulioni isedo na majadihon portibion do isina isedo na majadihon ngolutta siya dia do sumber
boy kita mangulu, sia dia do sumber boy kita sejahtera, sia dia do sumber boy kita gudang akka artata, sia dia do boy kita mulai do hata bata titis uli songok kamu inang dia pala tikon nang marpesta gutilon ang menabor hatu salon asa songon na uli. Jala gudang mo dohot na mamasang mamake asar ni borong-borongi. Asa songon na labuli. Pauli hodi. Budayata. Alay hamuak kamang do tamuak kainang dido disada Timoteus 4 ayat 8. Ay oti do guna ni napabusi hod daging. Alay tu saluhu na do hasea hadaw lautoni. Ay hanguluan nuaing ng sugot di baga-bagahon. Alay di kalimat na parjulu ay oti duguna ni napabusi hod daging. Ay molo dido rupani na taringo tu haulion ni portibion. Ay boy do kita jolma gabelalap dakko lam mamereng haulion molo pede ditrupuk taon dido sisiani. Tuhan Yesus bereng jo uli ni bangunanon tibunai bagak nai kuat. Alayahay do Tuhan ta Yesus ida satu kenari sarsaron namai dua batu martidi dang jupang dang salah na padingkat to paulihod diri dang salah operasi plastik alai sotong di pauba si leon-leon ni Tuhan itu dirina. Bamolo pe songoni meragam perdopahatta adong mon nabotar adong nabirong adong na hitam manis songaw. Alay na pasti na marbelang-belang dang adong daume. Itu adalah ciptaan Tuhan. Alay boy do untuk napature-tureho perlu. Rikodo ima marpahean narapi. Bah, barikodo tong namar pangkasan narapi mulu na julu. Mulu di hutata, mulu yang merpangkas, tutukang pangkas babay non, inar pa ni, inatukang pangkason, na paling marah hati hai, pangkas padita. Itu ay boto bapak ni dua order pa ni, ay di dokon, pangkas padita. Perjago meru pa ni, itu, asaho rupa ni, ubuti, ba itu horma, ima, minyak rambut, lavender. Ropi hebe-hebe dan gabi sursar. Tungla iulus, lokok ditorus. Alay bahayana, pendaratan ni abu may. Torido rupani, nang niya tusab baby. Napaturekon, penampilan, style, dang namadok na sorikot. Ay molomur maksa sahalak marpahea berpenampilan. Tabudo pernidata, mamereng, dang. Etika berpakaian, etika berpenampilan perlu. Bala itu tuh baniatan ade. Unang apalapan oraku. Ay ulo dola ni penampilan ni ay penampilan ni piamanginang asa ulihi ta ikog gabi buy jamita tudongan unang penampilat ta gabi partutuhat tudongan tahe ina alay bering penampilat ta bamole do iha tabata ngamerbigu penampilan non apala merbigu do penampilan niya matawnin na daktabu tu si malolong mameregin
Tapi coba dengan penampilan yang sederhana, aidang nasaikon aka jenis pakaian na brandy rupani. Sederhana. Ay mungkin rapinake burjeri do rapinake buruk-buruk Jermani. Ala itu tabo penampilan. Udah. Siam mall rupani itu 1.500.000 sada pakaian, HP lawi batu burjer 50.000 na tinda bunihon. Ngani halaman ini dituba. Tolu 50.000 inna. Bayi do pakaian. Ayalah dia. Ayaka amat tapi marulaun adat merhata si gabi-gabi rupani. Merjas do merpeci. Alai sudi jasi rata-rata burjer deh hati hai. Alai tetes. Gabi jamita. Holani do disayangkan molo tulaun ada akama ruas merjas alai marsipatu jala merpeci. Alai molo tu gereja rabesema marpakaian asal-asalan. Buasa ia maradopot Tuhani dan ipatuduhon haulion ni sude aiko boy do uli sudut parduru dohot perbagasan ay nang pedi do diturpuk tahun unang gabe lalap paida-ida haulion ni portibion na majagahod dei sotong gabe lilu sotong gabe terlena sotong gabe terpodom gabe memunculkan poda haliluon ay boy do sada siania manginang sada ajaran dan dimunculkan ima istilah di hedonisme. Menikmati hidup sepuas-puasnya. Apapun itu mari kita nikmati. Sebelum kita dipanggil Tuhan. Bayi husuk matutu. Iyalang mahiyalangi masudi. Dinum masudi. Akhirnya nasopatu do hono di siat jam itu. Ay molo sudi ni sasap. Molo suadong disiplin. Gabi sahid do. Gabi sahid. Ay hola nalani na pabusi-busi daging. Boy do gabi sahid. Maratad do. Ay Tuhani pe mga leon na pasu-pasu na to kita. Dagsay pola berupani di leon. Jala ido bahasa tapakke. Da nga pala merlubi-lubi. Alay tapakke ma na paling pas. Tuhan selalu mencukupkan hidupku. Sebab orang yang selalu mencukupkan hidupnya, maka dia akan selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Dan apalah merlubi-lubi. Nang petutu, itu haput Tuhan itu pasu-pasuna tu hita saluhutna. Alai na parpudi na lahosal pudu saluhutna. Jala ima nang sekaligus minggu sadario pabor hatok kita tu minggu na nengro. Dijung tau parhuriaon paringotan nya kana modding. Ala di patujulo di bagasan ulaut tasadarion minggu tasadarion nalahosal pudo. Tidak ada yang kekal di dunia ini. Manang BHP sangapta, manang BHP tibo di jabatatta, manang sadia balga, sadia godang artatta. Nalahosal pudo sudia manginang. Sotong song padohan ni salat namora di bukutay dung suksuk lubung na sonang mahole to diku nung sonang sudi api toroma Tuhan budario potokku maho ready jangan dulu Tuhan adang bui ay nung di sini be kotodim roham dang di parhato botobi sudei si leok kudo pasuk kudo asa di namar pesta gotilok kita di bagasan tikion tohode amanginang maulu na tadopi nunga borha akan tahaholongi hinorhon di pandemi COVID-10 sia borat saha tu tikion alai nang pedi bagasan arsak ikut Tuhan itu pujiota apalagi di bagasan lasni roha ay dosdo huasudo hagugun ni Tuhani
dia ke situasi manang dia pe. Sialani di bagasan minggu sedarion di namar pesta gotilok kita. Nunga tadalani manipat nasa tau bulun nangpe di masa pandemi. Boido hita mulaulaon. Disarihot Tuhan ido hita. Dipasu-pasu Tuhan ido hita. Dan lalap kita di haulion ni portibion. Jaladang tergoda hita. Dia kapoda haliluon. Data mama. Maka mulatih tu Tuhan hita. Saluhut asini rohana. Amin. Martang yang mahita. Pargugui mahami ali Tuhan, parbisuhi mahami asadungo hami di ngulu namion. Unang lilu hami. Di pangelaila ni portibion. Di pangelaila ni haulion na. Haguguon na huwasona. Alay sian hodo harorwan ni. Jalahu parhato potami ali Tuhan. Songon haulion ni portibion na jinadihommu totong do uli di baik ngulu nami. Nangpe mengadupi gudang akan masa. Hudok kami uli ngulu nami ali Tuhan. Ala di pasari sariho. Ala di paroroto kami. Atau ngali Tuhan. Parbisuhi mahami. Maka mulatehoni tuho. Atong liho matama puji-pujian. Marsanga maguarmu. Pesta nami di bagasan sederion. Ima di pesta gotilon. Na upadumu hami. Parmingguon. Tongani huriamon. Ali Tuhan. Gohi mangulu nami di bagasan. Las ni rohana siakku. Jala. Dan taretok kami pasu-pasum di bagasan manipak nasa taunon nang pimangadupi pandemi COVID-10 sia kami. Buhido kami mula-ulaon. Di pasu-pasu hodo kana hula kami. Gabedo. Naniulani aka amanami inanami. Opung duli, opung buru, lansia. Menjadi akan nula nasida marhite-hite na berhasil di persikolaan di perkarijuan aka anak dohok buru na pinalumehombi di tonga-tonga ni keluarga nasida. Saluhut namay halasonon nami jala hamulatehonon nami toho jala molope hupasahat kami pilihan nami silua nami di pesta nami sederion. Sikat ni siloliom midi ali Tuhan. Perhatian ni siloliom midi. Rohanami i. Takas hupilihu kami tuhu. Atau ngali Tuhan. Saat diho mangulu nami di bagasan Kristus Yesus. Martangiak kami tuhu. Amin. Saat mahita tu acara nomor 10. Tapai hutihu mak. Hamu ruas ni huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Nuaing sahak mahita tu acara pesta gotilon ni huria. Laho makalasod dohok makamulatehon dinggabasa ni Jehovah. Pasahatot tama piliatta. Atong di bagasar roha mauliate tu dibata. Tapuji maibana taidehom ma mangula kita jolma. Jadi
Hamu donga ruas ni hurian itu hatta. Nunga ita jalo dengan basa doho asni rohas ya jahuba. Itau kuhoddo. Saluhu na silelew na dengan nasa ulibasa na mauliutus. Imana rosya gijang. Diliodo dihita parbue ni tano. Parbue ni suaswanan. Doho parbue ni akka ulauta. Saluhu nai nunga tajalo siya jahuba. Atong data mama hita maddo mauliate tu debata. Ido tutu maulai tema di Tuhani naong mangalehon parbue ni aka ulau nami. Didok hata ni debata. Iko buatom muma sian patumonani sadok parbue ni tanoi. Nadapot ho siat tanumi. Naong nileon ni Jahuba debatam tuho. Jala pamasuhon mudo itu bagasan apang. Jala buanom mudo itu inganan sipiliton ni Jahuba debatam. Bain inganan di guarna. Iko burjudo lehonommu parpuluan sian nasa gugu ni tano. Buni sinabur hommi sian saluhut na tubuh di tanomi ganup taon. Maulai tema di ho Tuhan naong mangalehon parbue ni aka ulau nami. Upasahat hami mai bahen pelean na ustus di jolom. Atong taruhon hamuma sitong persapuluani tu bagas parpeopan. Asa adong bohal di bagasag jabuku. Jala ujuni hamu au taringo tusi ninna Jahuba saibaut. Manang so ukapok ku di hamu akka padiluan ni langit. Jala manguseho tu hamu gabe maradu marlubi-lubi. Nuaing sahak mahita tunapasahaton peleatta. Pelean pesta gotilon marhite amplop tujulo nilanggatan. Ima tu pakta tu huria. Parbue ni panadauta. Di pasu-pasu ni debata. Naong itajalo di ngolutta. Taingo ma. Namanaburhon otik. Otik do gotilon na. Jala namanaburhon managam pasu-pasu. Mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganuk maniojar ni rohana. Unang masian muru manang sian nasa na terjua. Ay dihaholongi di batado nalas roha mangalehon. Ido tutu namana burhon managam pasu-pasu jalan mangalap pasu-pasu di namang gotil. Roma hami tu alaman mi pasahaton pelean nami natama di jolom. Jalo mai Tuhan gabe pelean nahucus di harajaunmu. Ope hurian itu hatta ita pasaha ma peleata. Tapuji tu hatta marede kita.
hudul do pehita di hudulat tabi. Nunga ita pasahap piliatta songoni doho tupak ta tuhurian itu hatta tajakon jalatahangulu humma hatana nabadiai tede humma Tuhan namarmahani hami tugu hami ruasmon. Tadok mamauliate tu dibata Jehovah ay pardingga basa do ibana rodi saliling-liling na do asni rohana tu hita tangihon ma hata ni dibata na madok alay marhuaso do dibata mangusehon saluhu asi-asi tuhamu asa sadok tuksi tutudi hamu jala merlubi-lubi hamu laho patupahos saluhu ulaon na dinggan atong taharingga somma makubasi kuriana di bagasad dami sada ni roha doho holong ni roha jongjong mahita tatangyak komma piliatta ali debata amanamin na di Banua Gitjang hodo haroroni saluhut silihul-lihul na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nileon mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na utus di julom, paso-paso may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon, pati bulon harajaon mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim, asa lamutad hami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami perdenggan bahasa na sumurung. Narudo hami tujulom mabuah puji-pujian dohot olop-olop. Mauliate rohanami ala di pasu-pasuho na hula hami. Gabe jupak kami parbuesian haumai. Marlas ni roha hami nuaing. Mangaleo sililion nami nadinggat tuho. Laho pasanga pokodo hami. Ala ni pangaramotim di kami doho diaka nahula kami jalamalu kami di baik kosiar ragam ni parmarahan nahurang tamado kami sian nahurang tamado kami nian majalo asni roham nagudangi ala jok-jok hulao si kami paretam saya sama dosa nami jala unang jujur pabahinan nami i saya tugu mahami marhiti-hiti si leo-leon mi asa lam kupa ubahami rohana sohasea jala hui utok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay ma rohanami marhite-hite todim asa utad dahami godang ni silew-lew mo tuhami asalam girgir kami madok mauliate tuho
Sai urupi ma akan napugus dohok nadangol unang lowas mate atura paron manangise na magkabiariho. Sai tatak ma nahalionon jala suru pangurupi tu nasida. Saya poi ma akan namora naduma asa dileo tu akan nahurangan. Sai pasu-pasu mahatam turuhanami ay ido hanguluan nito dinami. Sai paingot kami di ujung nilak kanami asa unang holan hanguluan di tanon na hulului kami. Aleg tugu-tugu mahami asa huparya kami hanguluan dohot artana soolo suda silehonom mutu kami. Sai pasu-pasu ma namanggonggomi kami dohot panguhum rodia karaja asa tigor uhum nasida jala asa diulahon nasida paripena itu akka ulaon naringgan. Sai paringgas hami mula-ulaon ay patik muhiaddoi asal mor bilangan ni akan najukat jalalam tutorop na para siroha na pasanga poko. Sai buam mahamisian rura hasusano tulabungmu mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut molo moniroham di Banu Tongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari. Say sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata amahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasar hon madamena tutut di munabi. Amin. Tuhita salu na hamuak kamanami doho inanami ruas ni huriata pasaton nami ma sian hami saluhut padita dohot akan makubasi di parmingguon dohot pesta kotilon na sopola guari hami saluhut na hita akan makubasi pasato tuhamuna ruas ni huria di garijau dohot nama dohoti live streaming di inganan nabi pasaton nami ma tuhita saluhut na selamat hari minggu madihita salam sehat madihita Tauduti macarata pinasa matu panitia boy mahami akapadita laho marhubas jo tu kondisi story etau ma sambil paimaun partikian lau pasato siluata panitia pada dihon snack godihita ngulubui yang duduk di samping, yang duduk dekat jendela, kalau bisa jendelanya kita buka dulu. Tolong yang ada duduk di sekitar jendela untuk kita buka dulu agar terjadi sirkulasi udara. Suatu sukacita yang kita dapatkan hari ini, terutama kalau kita perhatikan, kita yang hadir di dalam gereja ini didominasi oleh dari home lansia. Kalau kita perhatikan dari home lansia,
tetapi tidak mengurangi rasa hormat kita kepada yang lebih muda, naposo, remaja, dana, karena mereka juga bersuka cita bersama-sama dengan kita walaupun mereka menyaksikan acara ini lewat live streaming. Walaupun mereka di sana, kita di sini, kita sama-sama bersuka cita. Baik, sambil menikmati snack yang disiapkan oleh panitia, kita akan mendengarkan satu kesaksian pujian yang akan disampaikan oleh adik kita, Putri Ayu Silayan. Untuk itu, mari kita bersama-sama menyaksikan sambil menikmati snack yang disiapkan oleh panitia. Kita akan dihibur melalui satu kesaksian pujian oleh adik kita Putri Ayu Silayan. Terima kasih. Shalom, Mamang Inang semuanya. Aduh, lagi bagi-bagi snack, gak apa-apa deh. Perkenalkan saya Putri Ayu, senang sekali bisa hadir pada hari ini. Persembahan pujian pertama saya, Hodo Rajaku. Tuhan
Terima kasih. Iya, satu kesaksian pujian yang luar biasa, Hodo Rajaku. Baik, selanjutnya kami akan informasikan penyampaian silua. Nanti kita akan sampaikan dari tengah, lalu peserta yang telah menyampaikan siluanya keluar dari pintu sebelah kiri kami sana. Setelah keluar kembali masuk dari depan. Satu arah semuanya, tetap kita jaga protokol kesehatan. Dan untuk perwakilan dari tiap banjar atau kategorial atau punguan kor atau non kategorial bisa lebih dari 9 orang. Berapa yang ada di gereja ini silahkan maju semuanya. Tetapi mari kita tetap menjaga protokol kesehatan. Itu yang paling utama. Baik, untuk selanjutnya kami akan umumkan sesuai dengan buku yang ada di kita, buku acara. Untuk kategorial, khusus kategorial Paropuan nomor 21, di sana telah termasuk Inahana dan Lydia. Ya, sudah termasuk Inahana dan Lydia. Jadi untuk punguan kor nomor 25 itu kita delete dari sana. Baik, kita akan memulai untuk persiapan penyampaian silua. Persiapan penyampaian silua. Untuk itu kami akan membacakan persiapannya itu 6 kelompok dulu. Untuk yang pertama kami panggilkan untuk bersiap di depan sana dari kelompok Parhalado, kedua Banjar Godung, 3 Banjar Tanah Kusir Kodam, 4 Banjar Bungur Kosrat, dan kelima 5 Banjar Tanah Kusir Selatan, dan untuk kelompok pertama yang terakhir dari Banjar Kampung Perigi. Untuk papan nama sudah ada di panitia, ada disiapkan di depan, dan piring juga untuk penyampaian silua. Ya, sambil menunggu persiapan kepada teman-teman panitia, tolong diperhatikan jangan sampai ada yang tidak bersuka cita karena tidak kebagian konsumsinya atau snacknya. Mari perhatikan dari panitianya. Siapa yang belum kebagian segera disampaikan konsumsinya agar semuanya kita boleh bergembira, bersuka cita bersama-sama. Baik. Anak Purba siap. Baik, sambil menunggu persiapan, kita akan kembali mendengarkan satu kesaksian pujian yang akan disampaikan oleh adik kita, Ana Boru Purba. Silakan deh, terima kasih. Cek sound. Shalom Mamang Inang. Saya akan mempersembahkan sebuah lagu pujian. Nama saya Ana Purba. Yesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia, duku paconok tulang bumi, nang disan gok hinauli dohot akal bunga-bungai dan nabo
Ya, terima kasih Ana Purba yang telah menyampaikan, menghibur kami semua dengan satu kesaksian pujiannya. Kepada kita yang ada di dalam gereja, terutama yang ada di lorong. Yang ada di lorong. Maaf, Amang Inang yang ada di lorong. Tolong Amang dan Inang yang ada di lorong, Halo. Itu dari Banjar mana? Pondok Pinang, Pondok Indah. Kita akan memulai acara penyampaian pesta Silua kita. Ini agak panas ya? Ember. Halo, yang di lorong, tolong, yang lorong, jangan di lorong dulu karena yang akan menyampaikan Silua dari depan gereja sana akan masuk agar tidak terhalang oleh kita yang ada di lorong. Kepada yang belum kami panggilkan, kita bisa lihat nomor urut 1 sampai 6, tolong diperhatikan. Selain nomor urut 1 sampai nomor urut 6, tinggal dulu di dalam, duduk dulu dengan tertib. Satabi dihamu Amang Inang, naso hugoro kami onong nomor nakiningan, asahot maju di hudulanna. Amang dan Inang semuanya, Amang dan Inang, Rempua Ciputat tolong, Amang Rempua Ciputat, Amang yang ada di Kampung Perigi semuanya tolong. Selain dari yang 6 yang tadi sudah kami panggilkan, tetap duduk dengan tertib dulu di tempat. Nanti mau sesi berfoto ada waktunya, jangan sekarang. Ini jam 6, ini sampai nomor 6 kan, pasti muat nih satu lagu ini. Ya, habis itu kan 6 lagi, muat nih. Ya, jadi urutannya yang pertama Parhalado, kemudian di belakangnya menyusul Banjar Godung, lalu Tanah Kusir Kodam, Bungur Kostrat, Tanah Kusir Selatan, Kampung Perigi. Ya, kalau sudah siap kita akan memulai penyampaian Silua. Pokoknya enggak gini. Habis Banjar masuk rumah. Udah. Jadi Asaroma Tujolo, Amang Padita do Inang Padita Jojo do Amang Sirait. Dohot Ketua Panitia Rap Dohot Inang Boru Pardede. Asa Tujolo Mahamu Laho Majalo Silua na Pinataruni Ruasta Marhite Banjar kategorial Horongkur Dohot non kategorial. Anon Rade Mahita tatangi homba dung selesaian non penyampaian Silua sian onom kelompokon ikon langsung dong menyusul mengalir terus acara tahun menyusul manon Banjar Ben di peninggaran dohot udutna pugorokai manon asa bersiap-siap di luar. Jadi OP dihamu Amang do tamu Inang pasatotama songon perbeholong naung tajalo sia tuhata iman nalaho pasatota songon siluata di pesta Gotilon tahun 2021 di Huriata HKBP Kebayoran Lama marhiteon asa Roma horong perhorong naung tatotopon di urutan acara ti
mardo mutusi amang permusik nami. Ro nama horong perhorong na pinukani horong parhalado lau pasaton silua ima songon pabue nirohata tutuhata di tahun 2020 sadon. Baik damang mang.
kategorial Marjolo Imasian kategorial sekolah minggu. Sangkawi Marjolo Masian kelompok kategorial umum perempuan Laos Ratdo Nasida Dohot Inahana Dohot Sian Umuan Ina Lydia. Martaba masuk-masuk tuh hita saluhurna luas hujata HKBP kebantu nipu perempuan menyusul sian umuan ama seksi ama sian kategorial ama. Mulu tapamana taparate hot layar untuk sementara naung tapabungu berkisar 200 ono 7.750.000 rupiah 200 ono 7.750.000 rupiah sementara angka sementara Nuain Samas Pasaton Siluana sian kategori lama Roma pada Roma.
mari tuata, molo tabereng ko di layar, bunga 500, sada juta 770.000, naung tapasahan songon, hamau liatau ni rohata. Mari kisi pasu-pasu, naung pinasaan itu ata tuita. Sonari masuk matu ke bagian sore, lau pasaton Siluana. Laos menyusul ma. Di Pudini ke bagian sore, memakan laskar-laskar di Huriata, pejuang-pejuang di Huriata barisan luar. Sangat luar biasa di masa pandemi COVID yang ada terjadi pada saat ini. Mau lihat tema? Nunga Sudi sian orang Banjar kategorial Muan Kor dohot non kategorial Pasato Siluana di mana gabe Siluata di pesta Gotilo tahun 2020 dari Huriata HKBP Keberlangon sian Hamid Panitia mewakili panitia Madok. Mau lihat tema di Sudi naung tapasa hati. Mau lihat tema di pasu-pasu nasihat tuata jala ta'ala sokmei di ngolunta siapari jala tapau lakri sebagian di madu tuata marhite pesta Gotilota di bagasan Ari Sadarion tuata ma masu kita saluna adong dope acara ta asa hot majo hita di nganata alana sian panitia ro nama membagi konsumsi somon makan siang di hita hot mahita di udelata asa Roma panitia pasaton makan siang di hita. Jadi di amang padita inang amang kedua dot inang padita jojor dot amang boy mahmu mulak tu dulamuna.
Jadi unang jo adong hita mulak tujabu. Alana adong dope nalau si halas honota ima si panganon atau makan siang di hitang. Jadi di tang yang melau mangan, di tang yang ta lau marsi panganon, anon dihuluhon inang padita jojor buru pardede. Pinasa mainang, mau lihat emang. Asa marsi panganok kita, tapahudul maju amanginang. Tapahoh maju. Adorang so marsi panganok kita, tapasada marohata martang yang mahita. Marulup-ulup jala marlas ni roha, tod dinami ali Tuhan, huhilalahami dengan dibasam dohot asin ni roham. Di bagasan panggulmiton ningulu nami, rasi rasa di bagasan tikion. Idoh nahu halasok kami Tuhan, dinamarlas ni rohami mangalupon dengan dibasam dohot asin ni roham. Rap dohot sudi akaruas ni huriami, ima patuduhon las ni roha nasida. Songon parbue ni hapor siaon nasida, sian akan naniula ni tangan nasida di bagasan sataonon. Jalanunga di pasahat nasida Tuhan, tu tonga-tonga ni huriam marhite panotoron nami, di bagasan pesta gotilon nami di bagasan arianon. Atong Tuhan pasu-pasu malas ni roha nami, manotong may buanon nami tutonga ni bagas nami ganup, dohot diragam ni parsauran nami. Jala manotong matotong asini roham Tuhan, laho mangiring-iring perdalanan ningulu ni sude akka ruas ni huriam, dohot di sude akka ulaon, nanaeng si ulahonon nasida dohot si pasahatonmu di bagasan ngulu nasida si ganupari. Ale Tuhan debata ama nami, mangulok kami sa tokin Tuhan, maparsaulihon si pangando sinumon, nanaeng huparsaulihok kami. Pasu-pasu may makoron gugu hahipason tu pamatang nami, manguduti akka ulaon nami. Terpuji maho ale Tuhan, di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Jadi asa dibagi mate petugas. Adik-adik naposo bulung dihamu amang do tamuinang laus disoma tahalason alai pangiduan adong buan non petugas nalaho papunguhon songon sisa kotak manang botol akuana. Jadi laus disoma tahalason alai unang ngebranta kata baen jala rodon non yana kota laho mengumpulkan akka sisa-sisa di bungkus manang makanan ini. Unang jodong namula siak kita alana adong dope acarata. Adong dope acarata. Sambil menikmati makan siang, kita akan kembali dihibur dengan kesaksian pujian yang akan disampaikan oleh adik kita, Putri Ayu Boru Silaen. Oke, ntar gue bawain. Oke. Tolong adik-adik yang membagikan konsumsi benar-benar diperhatikan, jangan sampai ada yang tidak kebagian. Ya. Semua harus kebagian konsumsi. Sambil menikmati amang-inang semuanya di sini, saya akan bawakan beberapa buah pujian untuk menghibur amang-inang semuanya merayakan Pesta Gotilon hari ini. Tuhan memberkati kita semuanya, selamat menikmati makanannya juga.
Persembahan pujian saya yang pertama, Songon Laligi. Haparironi goktiro haki ho haposaki hutiop tokto lamar gogo au di baiko Kiki jupana di hagogo Nanggalumbang ganggu rohani ho haposaki hutiop toko lamar gogo au di baiko songon lali habang macai timbo Terima kasih Putri Ayu. Terima kasih. Mau lagu kedua?
sebelum dialunkan lagu yang kedua, ya, sebelum dialunkan lagu yang kedua, kita melihat angka yang tertera di papan sana di atas, 556.720.000 rupiah. Luar biasa. Tetapi masih ada yang tergugah hatinya. Adong dopena hirim rohana naing pasahaton. Jadi sebelum adik kita Putri Ayu mengumandangkan lagu yang kedua, masih ada yang ingin menyampaikan ucapan syukurnya di dalam pesta Gotilon kita pada saat ini. Kira-kira siapa ya? Saya mau nanya personnya dulu ya. Inang Nyonya Anwar, Inang Buru Simangungsong. Besar loh Inang berkat yang sudah diberikan Tuhan. Kira-kira gimana Inang? Kami yang nyebutkan angkanya dari sini. Mau lihat di tuata, adonggo musero silua turiata, ima marhite pasu-pasu napinasan itu hata tu keluarga ni dongata, keluarga Anwar Inang Buru Simangungsong, godangna 10 juta rupiah. Asa di surat toma, amat panitia ina panitia. Ada satu lagi harusnya sebelum nyanyi. Oke, silakan Putri Ayu bersiap-siap. Tetapi sebelumnya kami akan umumkan Amang Ketua kita, Amang Ketua Panitia Pesta, Amang Desmond Parhusip kembali menyumbangkan sebesar 2 juta rupiah lagi. Terima kasih Amang, Tuhan Mama masu-masu bertambah berkat, bertambah berkelimpahan berkat dalam kehidupan Amang dan keluarga. Oke, kita akan mendengarkan kesaksian pujian kembali oleh adik kita Ya. Putri Ayu Silayan. Wah, udah pada duduk akhirnya. Shalom Mamang Inang semuanya. Wah, akhirnya saya mendengar suaranya dari tadi. Mungkin lagi sibuk ya gitu. Selamat hari Minggu dari saya Putri Ayu. Terima kasih buat Amang Inang buat persembahannya untuk gereja ini ya. Tepuk tangan dong buat kita semuanya hari ini. Wah, terima kasih dan puji syukur kita semua bisa ada pada hari ini. Kita bisa merayakan hari yang berbahagia ini. Dan kita akan memberikan persembahan yang terbaik untuk Tuhan kita. Dan satu persembahan pujian lagi dari saya. Aihodo Tuhan. Nanti Amang Inang yang tahu lagunya boleh nyanyi di tempat aja.
Mauliate, terima kasih, atur nuhun. Ya. Adik kami Putri Ayu Silayan. Sebelum kita lanjutkan ke acara yang selanjutnya, ada satu kesempatan yang akan kami sampaikan, akan kami berikan waktu ini kepada Amang Pendeta Resort. Ada satu acara yang akan dipimpin oleh Amang Pendeta Resort. Untuk itu, pinasama partikianon tu Amang Pendeta Resort. Di sini aja lah. Ini kita nggak bisa matiin ya? Nggak muat soalnya. Ya. Bagus pastilah. Oke, mantap. Landscape aja bang. Oke, terima kasih. Sama-sama. Ya kan ini kan emang ada siapa lagi sih? Jadi mereka makan kan udah. Gak ada apa-apa kan? Jadi acaranya apa? Laos pinangidohom ma hala amang natutuay amang happy panggabihan na sa tujulo ala majonot nama ima tu acara ta detik-detik terakhir alay santai de menikmati oido ajo lamang bejo te ma ano ma muse ilanjut to majo pala sa dua lagu naik ya bisa dilanjutkan 1-2 lagu lagi dulu. Sebelumnya Mang, ada sumbangan dari NN sebesar 1 juta rupiah. Iya, Mauliate Dinasida. Puji dari Tuhan. Keluarga NN sebesar 1 juta rupiah. Mauliate Dinasida, Mauliate Dituhata. Jala, bodo sambil menikmati si panganoni abang inang, mulu marit den non Buruta putri bursiti daun bursiti daun bursi lain ya mangai ido atik BH baru purba ido tong iya mamanya bursi daun kan panggil tulang ya jadi mau lemari dia lakon dua akka adong na spontanitas 100.000 pay tampung 200.000 puji Tuhan 1 juta haleluya. Setuju kita teh orang masuk bereh manabay sautik nai nakiningan dan sian keluarga NN 1 juta rupiah ala malua nasida sian hagugutan ima tangyang nasida. Puji Tuhan. Mauliate mak. Puji Tuhan mak ima tutup mauliate mak Tuhan ini malua sian hagugutan sehat mak ya Roma itu nan baik mak lagu ini adok kira-kira nang request lagu rohani boy do ba huduai hamido hutului hamido amang situa hope alai ba badong marupani do termasuk akap persembahan tu Tuhani nama muji Tuhan tayo hita amang inang dah ya silakan ya buru mama buru apa buru nenggolan wah akan nenggolan parhusip mari dinasida anggoda silakan dah boleh sob jauh udul turun mau ai suara opak dulu. Dah 7.40. Rapita martopak tangan Amang Inang. Di badai topang dunia Tuhanlah perlindunganmu, kendati goncang semesta
Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Dan biar badai menyerang, Tuhanlah perlindunganmu. Padanya kau tetap tentram, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Hari yang nang borninai, Tuhan ma parlindo mami, ma porus nasa biarmi, Tuhan ma parlindo mami. Ay, Jesus tu partano batuangmi, di tano ondi ngolumon. Ay, Jesus tu partano batuangmi, orti saleleng nai. Ay, Jesus tu partano batuangmi, di tano ondi ngolumon. Ay, Jesus tu partano otro di salelenai, otro di salelenai. Mau lihat teh? Terima kasih adik kami Ana Purba. Untuk lagu tadi ada yang tergugah, tapi NN dia menyumbangkan sebesar 1 juta rupiah. Terima kasih kepada yang telah menyumbangkan. Mau lihat tema? Tuhan tama masuk-masuk. Namang Ihud. Oh. Namang Ihud. Neng Marende Amang Pajita Resort. Iya. Detik-detik terakhir. Tuhita hamak kenang, dota makamang. Ya saya berjo, enong sidung do si panganoni. Ya, sebelum Amang Pendeta Resort bernyanyi, kami ingin menyapa di antara kita semuanya. Ingok gari Jabar Pungua Nadi topi Nidologi Asojo Sedia 1 juta dari Nang Tiur, langsung ditulis cepat. Inang Tiur, Inang Situa Tiur, Sedia Inang 100.000, 200, 500.000 hala Inang. Nyonya Siombing Boru Simajunta Ingo Gare Jabar Bunga Nadi Kebayoran Lamai. Saya dia nang 1 juta dari saya 5 juta dari Inang. Dari Inang Kolonel Simaun Song 5 juta. Ingot gare Jabar Bunga. Amang Riko berapa?
Nadi Kebayoran lamai. Oke, isi depan Inang. Dari Amang Riko Silalahi 1 Inang. juta. Amang Riko Silalahi Amang. 1 juta. Amang Riko Silalahi Riko Silalahi 1 juta. 1 juta. Mulai Amang. Tuhan memberkati. Pemuan perempuan 500. Dari Pemuan Perempuan 500. Pemuan perempuan 500. Dari Tambah lagi 1 juta dari perempuan. 1 juta melalui lagi Inang dari ini. perempuan. Wah, luar biasa. Suratiamu. Pasar Ibu. Dari Inang Nyonya Pasar Ibu Bori Aritonang 1 juta. Oh, 1 juta sian inokku. Nah tuan nami sian Amang Yansen. Yakin warga Pasar Ibu. Ingot gare Jabar Bunga Atarigatung do tabo. Kurang do be. Ido. Siapa nang? Amang Inang, ini untuk kerajaan Tuhan. Iya, ada lagi Dari spontanitas. Naposo Maria, dari Naposo Maria gimana? Satabi, masa berlalu masih gini rupan aja? satabi nang dah, asal upaconojo. Isi Amang. Sinabela Borsialo. Aduh. Bakti putar-putar, Borsoma. tidak? Rasinang. Sedia. Pak Bakti putar-putar, 2 juta. Kelihatan. Sinabela baru sialoho. Berapa? 2 juta. Sinabela baru sialoho. Amang Hot. Ya. Sinabela baru sialoho 2 juta. Sinabela Borussia Loho 2 juta. Pasar Ibu. Ingot gare. Amang Sintua Pasar Ibu 1 juta. Nadi Amat topi. Bakti berapa? Iya, 1 juta dari Amang Bakti putar-putar. Amang Bakti putar-putar 1 Iya. juta. Wah. Amang Sintua P Pasar Ibu 1 Oke. juta. Ingot gare Jabar Punguan. Sadia Mang 500 ribu. Siap keluarga. Oh ya, gabe 1 juta. Gabe ita bebin na 500. Amang Tampu Bolon. Tampu Bolon. Ino teh. Bolu Tambunan dari Beni Keluarga. Peninggaran. Masih lupa Gabungan jenang. menjadi 1 juta. Tampu Bolon. Dari keluarga Tampu Bolon 1 juta. 1 juta jo tulang. 1 juta. Tejo, patakas jo. Utakasi jo. Ate. 1 juta. Utakasi jo setabi. Tulaku na burju. 1 juta do. Amang Padita. Oh. Setabi jo asal utakasi jo tulaku na burju. Dengga. Tulaku na burju sian Beni Peninggaran. Tulaku Tampu Bolon 1 juta do. Ido. Iya, Amang S Tampu Bolon dari Beni Peninggaran 1 juta. 1 Pasar Ibu. Amang Pardede. Ingot gare Jabar Punguan. Nadi Kebayoran lamai. Mau lihat Nauli, aku mamang leo bapak dah. Iya, jadi, iya, hola, alay hol, dohonok kudut tongi, dapola, oh iya, ngadok kusi-pusi nami, dan pola dohonok kina di mic. Ingot gare Jabar Punguan. Nadi Kebayoran lamai. Kupilti petokin nai bapak dah. Iyo, ai sohubo tu betu dia hempok kue tu manian. Tae, amago korwa. Ingot gare Jabar Punguan. Nyonya Erwin Siagian baru tobing dari Banjar Bintaro Perdagangan. Yang mana? Berapa? Hah? Yang mana? Yang ini. Yang ini. Inang Elisa, Tambunan. Tampu Bolon. Ingot gare Jabar Punguan.
bunguan. 1 juta nang. Itu suara emas yang luar biasa itu loh. Yang tinggal nang belum rekaman. Saya tidak mau itu soalnya. Oke, 1 juta ditulis saja. Bamang. Ya, Tampu Bolon Boru Silitonga. 1 juta. Puji Tuhan. Calon Sintua Manahan Tampu Hido. Bolon Boru Silitonga dari Banjar. Anggoda. Karena Kusir Kodam 1 Berapa, Nang? juta rupiah. Pasar Ribu. Ingot gereja bunguan nadi topi dologi anggoon ku udang main nata ay suaranya udah nahuan dalon molau penari latar doa mulai mana merede romenan tulang maju lah. ido ay dang pasubo mo la salak tu merede ido nah berarti molodoho inang marede at ternay de persembahan oh ay dia bisa ada lagi satu lagi mainnya ya mana oh dapat tuturu oke Mbak Pasar Ibu tidak peninang ala suara di bawah di suara yang buru-buru kan daan duhur naku desa Saitu dan kari ratiti marpusuko sambil di OTB dia unang lupa Holang musik Holang poti ikon ingotot tado ini dia iya dan lupa kita ima dihuriat tak keberan lama nang menghadapi pandemi sia-sia kita selalu nawak kamang dotamak kainang dia kena mula-ulaun semakin berhati-hati ipasu-pasu tuhat tama gabe na diula sinur na pinahan amin
Mulai Athena. Ingat gereja perempuan dari Kebayoran Adong dong musero siluang mana persembahan dari keluarga Mang PTD Siombing. Barsahali samingguwi ingat gereja 1 juta dari keluarga Mang PTD Siombing. Kemudian sebesar 25 juta. 25 juta dari NN. Dari Banjar Umur Kosrat. Sebesar 25 juta dari keluarga NN dari Banjar Umur Kosrat. Mau lihat tema dinasida? dari Kebayoran lama. Agak pegajang. Alara baro. Mulai Athena. Mulai tegodang Inang. Iya. Makasih banyak Inang Nabur. Tambahan dari keluarga Amang Simangungsong. Baru silalahi dari Kosrat 1 juta rupiah. Makasih banyak Inangnya. Makasih banyak. Mbak. Dia kerjang di panitia. Nyon. Amang Simangungsong. Inang dokter. Badon. Inang dokter. Seguru panitia don. Itu tuh son. Atong asadil. Saya tuh son. Saya mah di departemen wanita. Ayo nggak dok. Ibagi narupane. Mau latih. Oke mak. Hudul mau inang. Ayo dok. Departemen keuangan manang dia pe. Oke. Lanjut mak. Amang bro. Jadi adong naneng pasatoni amang padita rapdot amang HP Panggabean. Jadi asa Roma amang HP Panggabean 7 lo. Mendongan amang padita resota. Mau lihat? Buah-buah dihita persembahan khusus gotilon imanakina tapataru 7 lo marhite amplop godangna Rp522.000 mau lihat tema di tuata. Jadi tak perhasiang ma amang partikiat tahun pinasa ma tuamu. Ya. Jadi hamak kamang do tamok kainang imamolo amang natutuan amang HP Panggabean adong naik si pasaton nasida ima serta bidang napala membeda-bedakan alai imara perbunitangin natutuan na pasahaton ima spontanitas itu teh spontanitas dang nasilua na 5 juta tukijang itu tahe dia olo jadi adong 10 halak amang Joshua Utapea amang Budiman Parhusip amang CT Pangaribuan amang TB Silalahi amang Benjamin Parhusip Nyonya Silalahi Borusinaga Nyonya Situho Sianipar amang Desmond Parhusip Mulatua Pardede Dohot Anwar Boru si Mangunsong asa Roma 70 asa ipasahat hala amang natutuat ta amang HP Panggabean ima bikisan pinasama tu amang HP Panggabean Parmusik bareda ta tortor raja stokinai jadi di jolo maju hamu kapenyumbang si 10 juta tukijang dungi rak mahita lansia
dohot utusan di panitia 5 hala ijolo. Nama ngalian 5-10 di Soma Jongjong. Menghadap tu juluan. Jadi hita lansia tolong dohot panitia menghadap. Toe. Bukuon pasahato mana menyumbangi pustaha tu baga holing. Daktar turhamui 400.000 huga di sini lapo. Jadi molo marsirang marsi 22 membagi harta diatur di sini. Ya. Harus perwakilan nama ngalian, perwakilan ya Boydo, perwakilan. Satu. Perwakilan. Kita lansia do panitia di Baribai. Di Baribai kita. Ya. Ya bagi 10 dan nanti. Kita di sama di Baribai kita. Panitia 5, lansia sudah 7 lima lansia. Nong marmula do lansia. Bah. Puang. Iya tong budak dapat tong. Nong majalo ulos lansia tolong rapi tay jolo. Padita pe Baribai do, isa do mo. Panitia isima, tepamu buku si pasahatot tay. Itu piga nunai 1, 2, 3, 4 perwakilan na menyumbang 5 sampai 10 juta. Iya, adong depe setabi adong depe sadanari. Ya. Molo odang pola gorahonoton sadia alai laos hujo kami ma dot hormat netutui amang perdidi romamang 7 lomang. Dalam nami mau lihat itu. Kalau Tuhan ini memang nama boto. Ijo 7 lo. Na pinasa ni amang tutongan ni huriat tak. Iya, tolong 7 lo. Iya. Panitia hita isi ngajong ibagi. Do ma pandita maniop 2. Kayak 10 buku sih. Amang tampu bolon baru tambunan asa tong matuson Banjar Bendi. Media. Amang tampu bolon baru tambunan. Tampu bolon. Asa tong marotujulu. Baik. Isa mahamu tampu bolon. Jadi kita panitia ngarong isinoeng, ngarong BC5. Jalo hamu mah asa tapasahat. Ya, hala amang setabi mulu gari hami ino emperdin nami amang lansia setabi darong amang lansia. mengatur perdiri ngai jolo bena sida. Do ma pandita pensiun di si ibaribe hita. Ngabe? Kang do pandita reso ijolo. Pasatamu mang, langsung amang HP ma panggabian ma pasaton. Panitia. Bama mang. Sada. Memang? Dulu sono mah? Wah, ngaboy be, asay bay musik. Iya. Ate tulang ngaboy be. Amang panggabian nung ngabe. Cara kamu mamang. Ya asa di pasahat na tuto amang ngabe panggabian. Baik mahatan. Amang parko tidak be kau ma odangi. Jadi na icai museum. Marohamu majaloi molo marada bata di situ si jahau nih pido arkado bukui sonari ne manortor raja mahita molo manortor raja upasingot tita molo marpahopu maranakon di siamu doulos molo dangarum dope anako pahopu di habirang lalu tiki mulai manortor buti alai
huhaliangi hami gabe ninna rambuti ninna na huhaliangi hami manon hamu manon na huhaliangi hami. Baik, doh mahamu iso panitia do padita nami sudah padita nami ijoloma isama padita nami ijolon panitia hita ijolo do lansia. Jadi tortor rajaon jolo tahaliangi dan noni perjolo tangan tabuti. Hamu panitia hunga hulo mangulo siaka gubernur do ketua MPR tahaliangi mana do na tortor raja. Dak rumah sa dito bay sekami selatan do tortor raja merdalan. Jadi ulahi isi do hami lansia sa disok kita lansia. Nabe panitia nga dison pajonok panitia terus depan panitia bah padita nami sodo padita nami lansia masuk ngai dia padita do mai son na sida kak lansia Biado manja. Sebelum lanjut, upah 1-2 pendita, Pojo Pasarton, pendita resort atau pendita jojor. Jadi, tuhamu panitia, oma mesti dihamu. Pendita jojor dia mai sadai, anonan ne. Itu pendita resort ya. Jadi diho. Yang nama? Pak Olo. Diho na. Hah? Dah, ano deh, odo panitia, isa na panitia, panitia. Ido akka panitia sa rotu gereja, mulai ate. Isa panitia. Dapat cak. Nah, 1, 2, 3. Panitia lu sedia nama tem, latih Mariam. Nah, kita coba. Sama, iso mah tortor raja. Buti matang muda. Helak ko doon. Padita Petukangan. Ahame. Padita Petukangan dang dapot. Padita. Ada na sudah putih. Padita nyo, padita. Oh, padita. Nyo, pas niya. Habis. Malian. Jadi ison kamu. Padita reso ison. Dia padita reso. Maju jamu sote, maju. Maju 2 laka. Maju 2 laka. Cuma beraknya berdua dulu. Terus. Orang kira mana? Isok kamu. Dohoto. Taulosi. Isok masuk. Jadi tortor raja pertama Raputi Mahamenon. Dus sada bait huputer haima huhaliahanya mana. Sebuti do petangamu. Habis sami sepudi miterbuti matangan nami memse. On padita jodo ribe-ribe do. Ilo. Hamilu nahurang. On isero nasida. On nama Jalo Subang ini tuh deh. Oke. Berarti terbalik do HP. Kita di son, panitia do padita baribe. Kita son, kita. Tidak mamu. Tidak. Tusok kita. Ijolo mah padita nami. Ijolo do panitia. Oke. Ya. Oh, di son, di baribon. Baik Pak na itu gijang, nabi ade. Nabi, depan itu kamu, panitia do padita isi, putar. Nga, nabi, 7 kamu 2 laka, maju 2 laka. Darong be ulos si pasahatot tatu panitia, darong be. Baik. Maju hamu 2 laka jo, asahu haliangi hami. Musik. Jadi hulahi
Mula dong ulos si pijam jatong, pijam. Dadong meminjam ulos, tortor raja om. Masker. Dadong. Bah, ngahurang ate. Baik. Sebelumnya, parjolo hu on hok may sono ni nang. Abi. Kalilin mahami tangat cado sono dope. Padu haliok kami baru mabuti, hamu terus dope sonon. Tuku putar hami habis, bui baru matangan muna sonon, hami gabi buti. Jadi ima tortor raja na masih pasanga padohita, hu pasanga pami amu panitia, terlebih padita nami sukses dulu tau saudara itu. Tuhan doa memberkati. Mulai tema. Baik musik. Depan kan. Oh. Pamfletnya ini apa? Itu. Itu mati mic-nya. Nama terus Abang, Nak.
Matutu. Iya, matutu. Mendate mak. Jadi kudu hali mata juhur horas dah. Horas. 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 Jadi maaf Bapak Ibu yang merasa memegang wireless agar dikembalikan ke panggung. Jadi dihita saluhutna ruas ni huriata na adong tinggal dope di bagas joron itu tahun. Nungabe martopi ulauta di bagasan lasni roha di bagasa sadarion. Pinuji ma guarni tuata na marsangapi. Adong revisi sautik persembahata na tapapungu marhite amplop na kini ma ima persembahan silua gotilon sian pribadi godangna Rp1.532.000. Jala hasil na parpudi na hujalohami sian panitia bidang dana na tapapungu di pestata di Ari Sadarion ima di pesta gotilon HKBP Kebayoran Lama tahun 2020 sada godangna onom 133 juta. Puji Tuhan. 370.000 rupiah. Mauliate ma dihita salutna, mauliate ma di tuhata. Molutukpe di pamanat panitia non terutama sian bidang dana do bendahara adong perubahan di angkaon. Eta buha adong nalipe adong nasala manuraton, adong mamusia non buah-buah siya kami. Alai ima angka sementara nabui hupasatami tuhita salutna godangna onom 133.370.000 rupiah. Jadi asa tutup acara tahun. Ya, di penghujung acara kita sebelum nanti ditutup doa penutup oleh Mang Pendeta, kita akan menyaksikan duet adik kita Putri Ayu Silaen dan Ana Boru Purba. Setelah itu kita akan masuk ke dalam doa penutup. Ya, sebagai persembahan terakhir, kesaksian pujian dari saya dan Kak Ana pada hari ini. Terima kasih Bapak Ibu yang sudah, Amang Ina yang sudah turut andil dalam pesta hari ini. Satu pujian dari kita berdua, Ujuni Ngolokon. Abu, anakku
Ya, kita ganti lagu yang lebih sedikit ceria ya Inang ya. Oke, baik. Pasang, ayo Bang. Open dulu, chord dulu aja. Tingon mandailing godang do asa mulani sito goldo marsapo pemar gambirahon marsito gol sito gol damo. Ya boleh Inang sambil ke depan. Yang mana pun ke depan juga nggak apa-apa Inang. Halo, ingat protokol kesehatan, ingat prokes, katanya Delta Plus itu sedang mengancam. Ya, ingat prokes, protokol kesehatan, ada informasi katanya Delta 2 sedang mengancam. 20% lebih ganas dari Delta sebelumnya. Jadi untuk itu, kepada kita semuanya, mari kita tetap menjaga protokol kesehatan melalui menjaga jarak, memakai masker. Oke,
ngasai asa tutup acara ta maulaya tema dita salutna. Ta tutup ma asa ta tutup acara tahun adoraksoi sian hami mewakili panitia Pesta Gotilon tahun 2021 Huriata HKBP Kebayoran Lama madok maulayate tuhamu salutna damang dainang haha anggi pinaribot na adong di bagas joron itu tahun nang na adong di bagas Taganup di Lasnirohata di Arisadarion boy tapatupa Pesta Gotilon tahun 2021 di bagasan Lasniroha jala maulayate ma nang donon nami tuhamu amang pargocinami naung mangaleon dukungan tuhami Gabebui terlaksana di bagasan Lasniroha ulauta di bagasan Sadarion. Tuhat tama na mangaramoti mamasu-masu dohot mangaleon aka nadenggani tuhamu amang nami amak pakucinami. Amin. Asa tutup acara ta marhite tangyang pinasama tu amang padita sirait padita resort ni HKBP Petukangan. Iya, jadi andorak sumertanya kita akan mengenang mangidoma kami agak suara agak marporo sautik alai dang kay manguri Lasnirohata do pemuja tadi debata. Jadi ala nungga marujung ulauta gotilota di basitikion tapasada marohata mortangyang mahita. Marulak-ulak ali Tuhan di pasahat rohanami hata mulia te Tuho. Marningot disaluhut dengan nibasam dohot asini roham nasai payutihut pardalanan ningolunami lumobi huriam HKBP Kebayoran Lamaon takas dui marhite-hite ulaon di bagasa Sadarion mamukasian permingguon satu ulaon Pesta Gotilon tarida lulas niroha disaluhut lulas ni huriam banjar-banjar naksonia ka kategorial aka punguan laus ihut tu sido Tuhan nang kosterpe security ni hurion do marlas ni roha mamuji-muji marningot dengan ni basami ali amang perdengkap bahasa laus marhite-hite ula Pesta Gotilo Sadarion nunga tutu di patuduhon aka ruas ni huriam saluna tada naung di jalo do ragam pasu-pasum pasu-pasu di perdagingan nang di partodion lumobi marhite-hite akasilor lehot nasida tupak nasida laho manuhuk ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriam HKBP Kebayoran Lamaon Tuhan saluhut akan nang pinasa nasida waleho masikana hahipason Lasniroha do ragam maka pasu-pasum pasatom mutu nasida asa toktong ditada nasida toktong ingot nasida di asin roham do dengkan di basami ali amang Lasniroha olop-olop marhite-hite panortoron dia kana marsi hawolongan besangap mau dihoi Lasniroha menang dihami sok songoni si panganon sinumon nong sunnakin hupar solio kami pos rohanami jupang gugune baru dihami hahipason hatawon dihami dumui menguduti parsauron do ulaon lapasanga poko pasu-pasu panitia naikon paradehon akan hobar dinang merujung ulon Pesta Gotilonon parbisuhi parsahalai nasida paradehon songonakan laporan di tonga-tonga ni huriam dalam de Tuhan lawa pahehehon pahoton roha porsia ni salut ruas ni huriam marhite-hite ulaon ni nasida basa-basau di nasida hai pason anu ngatung lujan nasida para dehon ulaonon saat ri bagasa Sadarion naksonya kana posom aka parhalum amanai pelita resort nami pelita fungsional toktong tu hodo pakungkopo kami nasida disaluhut aka ula pakobasioni homa nama sumasu mula nama kami Tuhan dapat nami bagas nami ganup pardalanan sibulson nami tuhohu pasahat kami do permaranda yang dok todi horasi sahat to kabagas nami be tarpuji maho
Walau mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga martangnya kami Tuhan. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Doat parsauran tu ni perbedia ma, na masu-masu hitaon saluhna. Amin. Horas malihita saluhna.